Nous avons souffert dans ce pays-là, nous les guerriers. Vous dites, vous avez souffert dans ce pays, vous les guerriers. Guerriers contre qui? Contre le peuple congolais. Guerriers contre les sudistes. Quelle est donc la guerre que les sudistes ont créée pour que vous vous dites guerriers? L'avenir d'Mboshi. L'avenir d'Mboshi, c'est la question que Nyangambwala se pose. L'avenir d'Mboshi. Mais tout le monde le sait, personne n'a jamais menacé d'Mboshi dans ce pays depuis que le Congo est Congo. Tout l'avenir d'Mboshi. C'est comme si l'Mboshi était maltraité, menacé, l'Mboshi était en voie d'extinction au Congo. L'avenir d'Mboshi. Jamais ces gens-là ont menacé l'avenir de Mboshi dans ce Congo-là. Jamais. C'est ce que l'histoire doit reconnaître. C'est ce que nos enfants qui naissent dans ce sud du Congo doivent reconnaître, que jamais les populations du sud ont mis en péril la vie des populations du nord, et surtout pas les Mboshi. Et qu'après, ça souque fait que c'est les Mboshi. Quel serait l'avenir de Balari, l'avenir de Bakongo, l'avenir de Bahangala? Quel serait l'avenir de Bembe, de Dondo, de Kamba, de Minkengi, de Bayari, de Batike, de Bakuni? Quel serait l'avenir de Bouissi, de Batsangi, de Bapounou, de Balumbu? Quel serait l'avenir de Banzebi? C'est quoi l'avenir de Yaka, de Lali, de Mbamba? Quel serait l'avenir de Yombe, l'avenir de Vili? Bref, l'avenir des sudistes. Il faut qu'on réfléchisse. Vous vous inquiétez encore de votre avenir dans ce pays? Ah, et les autres qui diront quoi? C'est quoi donc l'avenir, notre avenir à nous, le peuple du Sud? Je le dis en connaissance de cause. Je dis je sais comment nous sommes organisés. Vous, vous êtes organisé. Davira le dit. Je sais. Vous savez comment nous sommes, comment l'armée est organisée. Il dit la façon dont l'armée s'est organisée. Non, c'est pas l'armée. La façon dont la milice Mboshi s'est organisée pour maintenir les autres en état d'esclavagisme, la colonisation intérieure Mboshi au Congo. C'est cela. Vous aviez mis en place des milices, vous aviez volé l'argent du Congo, vous aviez pris les services des mercenaires. L'équipe de Kuntamandi, Martin Abdoulal Miskin, c'est un exemple palpable pour venir tuer le peuple Congo. Vous avez mis en place le projet Mouébara au nom de la maman de votre roi Sassou pour exterminer les populations au sud du Congo. Les documents sur le projet Mouébara sont là. Nous avons déjà fait plusieurs vidéos là-dessus. J'aime me dire ça en Mboshi. Moi je suis moinen. Vous êtes aussi moinen. Quand je dors la nuit, je vois de n'importe quoi. Les gens avec les saguets et les rapides. Donc, maintenant, si vous existez que je parte, sortez vos symboles traditionnels. Je tiens, vous tenez, et je vais. Sinon, je ne veux plus. Le président m'a regardé. Il n'a pas sorti les symboles traditionnels. Et nous nous sommes séparés. Je suis sorti de son bureau. Ils viennent vous dévoiler leur plan qu'ils ont mis pour maintenir les autres en statu quo. C'est-à-dire que faire que l'ethnie Mboshi devient la race aérienne, c'est-à-dire la race pure, l'ethnie pure, et que les autres ethnies devaient simplement devenir des wagons. Voilà pourquoi ils se sont organisés pour piller l'argent du Congo, tuer les Congolais avec tous les massacres que vous connaissez. L'organisation intérieure comme une organisation mafieuse,
pilotée par les Mboshi. Voyez, chers amis, c'est clair, tout est dit. Vous savez, vous avez tué, vous avez commis le génocide, voilà pourquoi vous êtes inquiétés, voilà pourquoi vous continuez à vous inquiéter. Mais vous êtes en train de commettre une erreur. C'est maintenant ou jamais que vous vous ressaisissez. Sinon, on vous le dit, tôt ou tard, nos enfants sauront que vous avez planifié de exterminer les peuples du Sud. Nos enfants sauront que vous, les Mboshi, avez planifié de nous exterminer au sud du Congo. Et c'est ce que l'histoire retiendra. Quant à nous, vous comprenez, les chers amis de la partie sud, nous n'avons pas de choix. L'unité du Sud serait notre moyen de mettre terme à ce projet mis en place par les Mboshi, la colonisation intérieure du Congo, le pillage des ressources naturelles, le massacre des populations, l'expropriation de nos populations sur nos terres. Seule l'unité du Sud qui sera l'armure nécessaire pour nous protéger de votre animosité, de votre contexte de guerrier. Un Congo qui n'a jamais eu de guerre avec les autres pays, mais vous êtes les guerriers contre le peuple du Sud qui est toujours désarmé. Nous qui vous avons donné les terres, nous qui vous avons donné à manger, nous qui vous avons donné les emplois, nous qui vous avons donné les enfants, les femmes et les maris. Alors nous nous disons, nous allons nous renfermer dans l'unité du Sud parce que c'est notre unique façon de s'en sortir. Un moyen clair de protéger les populations, de protéger les terres que vous êtes en train de vendre, de protéger les ressources naturelles que vous êtes en train de piller, parce que nous sommes dans le contexte de la légitime défense. L'unité du Sud va se poursuivre, l'unité du Sud est là, dans le contexte humanitaire, pour protéger notre peuple contre vous, les Mboshi. L'unité du Sud demeure l'option. Bon, à mon avis, après analyse, je pense que le président Lissouba n'était pas prêt à organiser une élection présidentielle. Je crois qu'il cherchait l'application d'un article de la Constitution qui disait que si pendant la campagne électorale l'un des candidats venait à mourir, le président de la République était autorisé à proroger son mandat et à renvoyer l'élection à plus tard. Je crois qu'il cherchait, à mon avis, cet incident-là pour que l'élection n'ait pas lieu. Parce que moi, je pense qu'il n'était pas sûr de la gagner. L'objectif, c'était Denis Sassou Nguesso. Neutraliser Denis Sassou Nguesso. Oui, neutraliser Denis Sassou Nguesso pour que l'élection n'ait pas lieu. On ne pouvait pas s'allier avec les Souba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 1997, mais la guerre avait commencé le 5 juin 1997. Et les armes venaient d'où alors? Comment elles étaient acheminées? Ah, ça, comment? Il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, comment puis-je vous dire? Par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver? Mais ils sont arrivés. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors? Comment elles étaient acheminées? Ah, ça, comment? Il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, comment puis-je vous dire? Par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver? Mais ils sont arrivés. Donc nous avons obtenu
un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors? Comment elles étaient acheminées? Ah, ça, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes. Pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux, comment puis-je vous dire? Par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver? Ben, ils sont arrivés. Bon, salut à vous, au peuple congolais. Moti abeno batata na mama. Betoke solo la diaka mwandambo. Zaba sibenge na kutana muno mbote kansi talamarki. Jindu yae. Voilà. Moti abeno batata na mama. Beto kusolo la tete mwandambo ha muge kusala ya uvena lumputu ha samuti mugo zola kaka bantu ya beto baku wa ndinga yai muge na kutuba na mpipa yai. Bon sibeno tala na bwale ya Pompidou ha, mfumu ya bao ya bwale ya Pompidou abunu yandi kubaka nongo ina ha, nongo ina samuna kimbevo ina kimbevo ya ikena kubula inza ya mvimba. Mfumu ya bao ya Pompidou na bwala ya Pompidou habunu yani kubaka yao. Mem awa na mbanza yai mukele na bwala ya nene yai mfumu ya betu awa tubaka ti yani kele tete ntwenya ya kukuba ya ngolo yani kubaka ya nongo inave. Bon, na bwale ya Pompidou, même mfumu ya bao ya Zole, hein, na luyalu ya bao. Yandi pe, abunu yanu kubaka yao. Simeno kutala kuna na mbanza ya Afrika, hein, na babwala ina ke penepele, babwala ina ke ya kuzungudila, babwala ya beto, hein, ba mfumu mingi mpe, abunu bakubaka nongo ina.
beno mekutala mazusi nkajampe mamutantu mukuyu mwana ya mumboshi mekubasika kuna yangenda kubaka nongo kento yani ya mukuyu nemagabokala Antoinette Chibutampe kena kubaka nongo beno fungula meso batata na bamama yakele beti munu kana kutuba na beno kumanga nongo mekansi si baka kubaka yao bakonda tete kubaka kupesa yao na makanda ya bao na Zulu samu tibame kutuba ti bao kena nsatu ya bamuelo ya babantu mutubaka na beno na ntangu bantu yikuwa bakena nsatu ya yao na numputu bake tuba 1 million na bwala ya beto ina bao bamboshi kena kukanisa kubaka yao kuna na suda ya Kongo na beto bana ya bakongo inungutala samu tiba kumanisa beto na nswalu nyonso donc beno ba mama beno inike na vanaka na bwala ya mputu beno kubokila ba makanda ya beno abana bangwankazi ampangi ya suda ya Kongo beto kena nsatu ya banongo inave na mbala ya intete na suda ya Kongo beno kufungula makutu mote diambu ya zole ya kele tiki beno kutala nkajampe mamutantu mukuyu ntangu wani kubaka nongo yani kukatula kinkuti nyonso batata na mama paina kele na meso ya kimpeveve na kubakula wapi mambu yani vanisosa kutubila na beno memuke kutubila beno yao samuti kima ni kima mwana ya mumboshi nake kusalaka yina nake kuzonza mutindu ya yandi ya kudiatila nzonzolo ya yandi yakele mutindu mambu yani na kutubila beno mingi mekutala ya kakati yani mekatula kinkuti samna kubaka nongo minogutala batata na mama si yani meku katula kinkuti yani mekulakisa beno maboko ya yandi yai ya kukuba ya ngolo utuli mitike tubaka na lumputu ba miskuli ya yandi yakele na kulakisa tiki na kulakisa na beno ti yani kena ngolo ya mingi yani mekubasisa na kulakisa beno na kulakisa beno ba miskuli ya nzutu ya yandi na kulakisa beno kibeni mekutala ngolo ya munu mekulakisa beno yao mekusala mayuya na bavoti beno kutala ngolo ya munu umekufua mutu ya beno mwana ya kolela umekufua yandi umekusala mayuya na bavoti ina bame kutanga memeve ina paketi ya kukanga ya kuna na kintele ina keni ina yana vani kuzonzila na beno ina yana kena kuzonza na nani na beto bantu ya diaspora na sosa kulakisa beto ti yani lutila beto ngolo yani mekubasisa nzutu yani ba muscle ya yani na kulakisa beto ti yani pele ko muntu ya kukuba bebene tuba na yani ti mwaba misuni yani mekubasisa ya mutindu musiete mutindu yai ina kele ngolo ve ina beto ke buka yao na bule kaka moshi denge bule yani nkomi ya nene awa yame bukana kaka ben tuba na yani ina kaka kama ngungu mutini bake tubaka yani no kupesa beto boma ve yani kele na ngolo ve ben tuba na mwani ya momboshi nkajampe ina bani kubaka nongo ya luvunu mekubasisa nzutu ya yani na kulagisa beto ti yakele ya kukuba yani lutila beto ngolo zone za ben tuba na yanti pongi mekubakula mambo nga wanisosa kutuba ngekele ngolove samu na iki ngeke kuiza tangu ngekutamula na mansweki tangu nyosu ngekutamula na mansweki samu na iki tangu nyosu ngekutamula na bambulumbulu samu na iki ngena kusumba minduki
singe vanaka pele ko bakala ya kukuba ina kena madungu ya kulunga kekele kaka papi ya mpamba même di kasa me kulutila nge kilo ngike kaka ya kulengela mutindu même di kasa lutila nge kilo mupepe me kulutila nge kilo ngike kaka muntu ya mpamba. Donc batata na bamama menga ina baka na kubaka na suda ya Congo na kuna kutula bantu ya Pompidou ngolo samba kungenga ya kimfumu ya bao ya politique na kungenga na mumbungu ya bao mbaka na kusala mutino betu kutula kabeno mazono beto mazusi Brazzaville kina kuluntu ya mputu na mpipa na mambo ya makundu na mambo ya kindoki na mambo ya kumuangisa menga ya beto pa Kongo beto na suda kuna na ntangu mputu ya Pompidou kele kuluntu samu yanga ngo pesa misiku na mwana ya bayo ya kisalu ya bandi ina mage ukula nkadia mpe mtantu mukuyu kisalu yani kaka uyiba mbongo na kufa babantu kasi na mpipa yani ke kuluntu ya bao samuti yani kuza kubakaka menga ya beto na suda ya Kongo kasi na mbala yai baka na nsatu ya kubaka menga ina na banongo beno kuwa batata na mama baka na baka ina banongo ya bao ina meku katuka na mbwale bahiho bantu nyonso zabati na bwale ya mputu yai kotebe tikele banongo ya bahiho kena kukota awave meku waya batata na mama awa babiboba ina kena kubaka banongo yakele banongo ina baka kujilika na bamanza yai to na mbanza ya Amerika to na mbanza ya beto awa kansi banongo ya bahiho bame yani na kukota awave nogo batata na mama kansi yani nkajampa mutantu mukui mekona baka ya bahiho bao nyonso metela makuna na ndundu ina baka bukula mungala ndundu ina yani peme kukatula kinkuti mutindu mfumu ya yani kasi beno kutala mindele ina kana kubaka banongo baka na kubikana nzutu nyonso ya mwasi mutindu inave towe mekulata kinkuti yani ya maboko ya nkufi ina nke pusheka kandamu bametula nongo kasi bao bame kukatula binkuti bame kubikana kinkuti ya fieti ya kati samu beno kutala wapi ina kele ngolo ya bao nzutu ya bao ya kibakala ina ke ndinga na kutumila beno kasi banongo ina mekatuka na bwala bahingo ina ya kele mayela ya bao na kunata mfulu na kati ya 1 million ya beto kuna mingi nina suda beno ke tala bao tama ke banda jambo yai baka kwenda tete nina suda bapwale ya ntete baka kwenda ni kuna na kacha lopulu samuti bamekuzula bamekote ya bao ya mbobi ina bali na kuna kubaka menga ya bana ya Kongo ina bali ile bali na kuna kubaka mwelo ya bana ya Kongo donc beno ina kemanaka na mputu ino luengisa abantu ya beto na suda siange kusala yao yani kwenda tete kusala yao na zulu ya maza na bwala yani ya idu na sike ya bao bamboshi ino kuwa batata na mama 1 million ina siba kubaka vyao mwelo ina beno zabati ntangu ya beto na kutuba betke na kanga kanzila ya bao ya kuza kubaka babantu ya beto muzingwe baka na sosa kunwana kuna kukula minduki beto kena kukanga nyonso na mutindo beto kena kubakula mayele ya bao ya mpipa to ya ntangu bao kena kulenda teteve wapi mutindo baka kusala na kumana kudumisa babinduki kuna na kufa babantu bakumasi kusala yao na nzila ya nongo ya mayela tata na mama donc beto nyonso beto vandeno mutindu mutu mosi ya kunwanina babantu ya suda ya Kongo mayela ya bao ya mpipa mutindu beto metuwa mazono mfumu ya bantu ya Pompidou mekubukila ni kuna na manzweki beno mekuzaba tiano kufa mwana ya kolela bavoti kusalamaka ve ayu ya yani mekutuba tiano mekununga kasi sibe beno kusala yao na mayela ina betike bukila ba matematiki ni baka bukila ka ya kutanga ya banombre
bati na kesala numérologie hein si beno kelengola na yao mutino betu me kusala beno ko butalati si beno ko pasula yao ina me ko pesa ti me ko nunga be si beno ko pasula beno ko talati ya kele kaka 1 mosi 1% beno ko zoaka e ina ke machidika 1% ina pe ya ke machidika samutina suda tamuntu mosi kwenda kaende si baba tu kwenda kaka ndambo si baba ka kwenda ka na suda na kuvote ni yandi pepe ba kuvote na makedika si bino kupasula yao ya kele kaka 1% nikuzoaka bitume kusala yao bitume tula yao kuna ina bakibokla yao mathématique ya ngolo to ba nombre bakibokla yao na numérologie na numérologie bino kitala yao kuna 1%. Sa mutitata ina kikusalaka mambo kidive mekansi yanme kubaka kaka ina yani kuzwaka ba 8% ya 2016 hein yanme kubwele yao yanme kutula yaka 10 na zulu yanme kumultiplier yao na 10 kansi sibe kupasula yao ya kele kaka 1 mosi 1%. Domen mukutala na 8% yinani kuzwaka yanme kukuma na 1%. Bame kukatula iko nsambwa di 7 hein bame kukatula 7 ke nombre ya kukuba ya kulunga ino kutala batata la mama. Donc beto kubumbeno bantu ya beto na suda ya Congo banongo ya bao bakwenda kusala yao na bwale ya bao bamboshi bantu ya beto na suda ke kubaka yao ve ni mutindo na yakele ina nime kubasisa ba muscle yani na kutubula beto tayari lutila ngolo yani kuza kuforsia kuna na suda yani fisa bambulumulo yani si yandi mosi mfumu ya bao ya Pompidou abunu yani kubaka yao sabu na hiki yani kwenda kutialama na kubaka yao na nzwalo ya kele na kulakisa mfumu yani ya Pompidou ki yani kele eleve ya mbote mutini magetua mwana ya likole ya mbote sa mutiba mpangi ya bao ya kaka ina baki na kati ya kizunga ya bao ya mayuja ya France CFA abunu bakubaka yao yani mekona na ntuwa na kulagisa ati yani kele na mantuala petete ya kele mpeti yani mekusala marki mutindu ina sa muti bantu ya Pompidou kubumba yani kuna yani mekusala majuya yani mekuma na ntuala yani mekuma pene ya kupesa bantu 1 million na kunata bantu 1 million ya bantu ya Congo na kati ya mfuilulu na nzile ya nongo peut-être que bantu ya mputu mpeme kubokla metuba mesama keme kuingeme kuona na nswalo nyonso mutindu yai ina yake kupesa bantu boma kote bene ketala muntu mutindu mungala na mantuala na kima nyoso yakele na kulakisa ti yankele kaka tata ya kizoba tata ina sadi que yani ke prena kusala yiki yani kuzola na kubumba kaka kimfumu ina na kutatamana kaka na kupanda kuna sa mutisibe tukusosola bien na mayela ya kisosa ya kisalu tingeme kwenda na kompani kubaka nge muntu mutindu mungala yani kele vena mayela ina ti kompani ya nende tala ti yani mutu ya ndwenga pele ko betena kubaka mutu ya mayele yani kele kaka mutu ina lenda kona kupela balutambi ya mwana ya momboshi ina betike bokula nkadampe mamutanto mukuyu tangu yange kupela lutambi ya yandi yukuna kadampe maketu bati kuiza nge kusala nina yani kena kusala ntangu nyonso banzonzolo ya yandi bansalulu ya yandi ina bakukula mungalatiri beno ke kutala kaka ti yai kele kaka muntu si beno kupesa meme ndonga ya matufi beno kutuba ti nge mungala baka matufi yai kudya yai kele matufi ya nkadampe ya mutanto mukuyu na mswalu nyonso yani kubaka luto yani ke bana kudya matufi ya nkadampe ma mutanto mukuyu samu kaka na kubumba kisika ina yani ke na kusala beno kutala nyonso tu mwana momboshi ke kusala mwana ina baka bukula mongala tieri yandi peke kusala nkadampe ma mutanto mukuyu mekukatula kinkuti ya kulakisa beto nzutu yandi ba muscle yandi ti yani ke na ngolo yani mekuyiba bavoti yani mekufwa beto yani kana kutatama na kufwa beto na kulakisa beto ti beni mekutala yai ni munu mwana ya momboshi ya kukuba
mungala peme kulanda nzila ya mwana ya momboshi yani peme kaptula kinkuti na kulakisa betu nzutu yani kibia bundundu ya kile kiadi mingi batata na bamama benokuwa mbote beno tuba na yandi na mwana ya kento ene magabukulaka mwana ya mubembe na bagabukula mikolo bakwena kutula banongo na kati ya bamakanda ya bao mosi benokuwa ya mbote mbote bakwena kutula yao siba kina satu ya kubaka ba 1 million ya bao ina baka suta kunata na mfululu bakwena kubaka na zulu menga ya bamboshi menga ya bakongo ve na suda benokuwa batataramo na kilumbu ya lumingu betoke tula ina bake bokalaka petition petition yake mukanda betoke tula bayina nyonso kena kuzola na kukabula Kongo samu beto kutunga Kongo ya mona na suda ya Kongo ke kukwenda kuna ke kutula mkumbu ya bau ina bake tuba ngeme kwena kutula kinyemo yange yae ni ntango beto na beno bani kuvingila bayina bandaka jambu yai bakumaka vena ni na kisika yai betokele na kibende yai betokele bakukumaka kuna ve mtinu beto tubaka na beno yani kusala mayuya ya bavoti beto mosike vana na ntwala ya kuzenga Kongo ina samuti beto bantu ina katraka na mbanza ya Kongo ke kuvanda beto na beto kintwali na suda beto ke kusala insi ya beto mosi ina wake tuba na lumputu État fédéral Sud Congo benwa kuwa batatara wamo inati kizunga ni kizunga bampangi ya la bwenza kevana na bamfumu ya bao ketuadisa mambo ya ekonomi bampangi ya lupulu kevana na bamfumu ya bao ketuadisa ekonomi na kutunga babwala ya bao na kutunga balopitalu ya nene balikole ya nene balikole ba universite ya nene kusala bisali yo bilanga kubasisa bamadi ya mingi kutekisa bampangi ya la bwenza peke kusala mutindu yina bampangi ya la lekumu peke kusala mutindu yina bampangi ya lonyari peke kusala mutindu yina bampangi ya lekwilu peke kusala mutindu yina kizunga ni kizunga kevanda na balopitalu ya yandi ya nene ya kukuba badokotolo ya bau ya nene ya kukuba bantu ya bau ya ndwenga ya nene ya kukuba kizunga ina kena kukondwa badokotolo ya kukuba bampangi ya bizunga kaka nena kuiza kusalisa na misapitano ina betokele bakukula lupulu la bwenza la lokumu lonyari na lokwilu kizunga ni kizunga kevana na luve ya kutunga banzila ya nene ina kikunata maza ya mbote ina bantu ke kunwa inzo ninzo fuya nkuvanda na maza baluyalu ina kevana na kati ya kizunga bake sala luve ina samuti bantu ya bizunga ya bao kuvana mbote kutindu bantu ya kevana kana mputu kutunga banzila ya kintwali ya kizunga bosi na kizunga kingandi ni mutindu ya kisalama banzila ya nene mutindu beto awa na mbanza ya l'Amérique ibeno ke tala ntangu ya kaka beto kuna kunata toma bilu beto ke tulaka beno kizizi beno kutala mutindu banzila kele kwaku ina wake buklake yao ba boulevard économique banzila ina ke kunataka mbongo ina bantu ke kusala mpipa na ntangu ke kubaka madia awa ke kunata yao na kizunga yai samuti ya kupolave ya kutekoswa na mbangu ni mutindu ya kele bakabukle ya ekonomi samuti si banzila kele imbi yake kubebisa mpe busina ya kizunga yake kubebisa nzila yake kubebisa wapi mutindu bantu nena kusalila mbongo si bantu meku sala mbungu mbote ve bantu mbongo ya bao ke kubeba mbungu ke kubwa baina bani kusala na kisalu ya muntu ina ke kulenda jaka ve kufutwama yake ni mutindu na batata na mama ina betu bukle yao ku importe ba expérience ya bampangi ina ke ya mote importer l'expérience qui fonctionne quand si bao ba moshi me ku kondwa kunata mayele yina
bameko na kubaka mayele ya kaka ya imbi bao mosi na kubaka busina na yao bameko zima na babantu ya kaka. Donc nina na lumu ya lumingu pétition na ke kutelama beto kele na nsatu ya babinyemo 500,000 samuti na kusala yao na kusala kizunga ya beto mosi ya kukuba mingi beno ke tula kinyemo mbote yake vana na beto na kunata yao na kizunga ya lonu kunata ya na bainza nyonso tu ya nene na babwala nyonso ya nene kutuba na wauti tala beto me kuvanda bamvula 50 na bao yame kusimba ve bantu ya suda kena nsatu ya kubasika ya bao na kati ya Kongo ina na bamboshi kintwadi Kongo ina bantu ya Pompidou mekuuna Kongo ina bantu ya Pompidou kena kubika bamboshi kufwa beto kubika bamboshi kuyiba mbongo kubika bamboshi kuvedisa luzingu ya bantu Kongo ina bantu ya Pompidou mekubika bamboshi kumwangisa balopitalu balikole kukanga babisalu Kongo ina bao bamboshi kile na kukwiza kufwa bana ya suda beto na suda mekumanga Kongo ina bao bamboshi kena kutekisa bantoto ya beto kena kuyiba bimvwama nekuwa batata na mama yai ni kele ni ntangu petition ina yake vana na nzile ya internet mutu ni mutu ke kusinye yao kutala uonga ve tula nkumbu yange ya makedika sinye yao samuti singe zola Kongo ya mona yina mbotete ya David ke kuiza kutelama kungenga kupesa bweso na mwana ni mwana ya suda yeke kukwenda yeke tula kinyemo yange kuna beli bani kusosa bantu ina ke kukwiza kusadisa mekansina bantu ina kena kusimba sumba minduki ntango nyonso kuza kufwa beto lusalusi lenda vanda ve beto mekundima kintwadi na bampangi ya kaka beto ke simba diambu ya beto mosi na maboko ya beto beto tubaka na bao na bantu ya Pompidou na baba moshi na bampangi nyonso ya Zulu ke si beno kutelama ve na kukanga nzila na mwana ya mamboshi yake na kuvedisa inza ya mvimba kufa bampangi Kongo ina ke kukabona beno kutala jaka beto na suda ve samuti beto mekumanga kuswana kunwana ntango nyonso beto mekumanga beto kuvanda babola bamputu bana ya bisalu baina ke kukusanaka binkoso ya beno kusukulaka beno binkuti beto mekumanga kuvanda bibulu ya beno ina beno lina kuza kufwa ntango nyonso amba tata na mama ayaya baleki yai ni ntango nyeke tala uonga ya iki beto keleve inza ya ntete ina meku kabwana beno tala Monaco kele inza ya yande mosi ke vanaka na kati ya bwala ya Pompidou Monaco Vatican kele inza ya yande mosi ya kele ya Neneve ya kele inza ya yande mosi beto kele bwala ya ntete ve Kore ba Kore ya Zulu na ya isi ikele ntango nyonso vanaka na kati ya muzingu kaka bantu kesosa bayakaka kesosa kuvana kaka na kimfumu beno tala ba 60 ans ina bake tu ba Kongo ya bwala ya Pompidou Kongo ina ba pesaka na maboko ya Pompidou 60 ans plus de 47 ans kena maboko ya bantu ya Zulu bwala na isi na kati ya maza na kati ya nyamba ya maza bimvwama kena kwa tuka mingi na beto na suda abeto na kuzwa ndandu asiki mpia ndandu ya beto ikeleve ina bake kujiba bekansi bake na kufwa mpe beto ina bake na kufwa beto bakansi bake na kutekisa pepa ntoto wapi mutindu ya bantu ya hani na kusimba diakave ngwisani lena kuvanda diakave kuvanda kintwadi lena kuvanda diakave beno kutala uonga ve yai ni ntangu
bisaili mekudila bisaili ni nani ni mwana nyonso katokaka na mbanza ya Kongo me watata mosi mekutuba na muno o benekana kutula Kongo na lettre K beto bavili beto keve na kati ya Kongo ina donc bavili bakuzaba diambu ya samu beneke kutanga mingi bebene kuzaba royaume ya Luango ya kele mutindu refuge ya bantu ya katkaka na mbanza ya Kongo benekuwa batata mama royaume ya Luango ina ke refuge ya Mansukina kisika ya Mansukina ina bantu katkaka ya royaume Kongo kwena kubumama donc bavili ba usikele bantu ina katkaka na royaume Kongo atamu timosi lena kumanga ya ove benekuwa batata mama donc bampasi ya Kwilu kele bampasi mutindo mosi na bampangi ya Nyari bampangi ya Nyari bampasi kele mutindo mosi bampangi ya Lokumu ya kele mutindo bampasi mosi bampangi ya Bwenza ya kele mutindo bampasi mosi na bampangi ya Lopulu beno kutala batatama donc kilumbu ya Lumingu betuke tout la pétition ina na nzila betuke na nsatu ya 500,000 ya binyemo ya beno basignature ya beno tula bankumbu ya beno mutindo ya kele na makedika sa muti yake kukwenda na babizunga mingi kwenda na balunu yake kwenda na babizunga bampangi na kena nsatu ya kusadisa beto yai ni ntangu bantu ya Pompidou bakuwa ya mbote mbote beto luengi saka abao nakuwa beto asiki mpya bame kusola nzila ya bao ya mayuya ya kufa bampangi mtu ya ntete bame kufa ni nani mwana ya kolera beto tumaka na yani ina kele nzila ya imbi yani mekukwena na nzila ina mingi pe bantwenya mingi mpe na kati ya bwale ya Pompidou mekunata ena nzila ya Mfuilolo baina kena kati ya Kongo ya Mosi Kintwadi Kongo ya Mosi ya Kintwadi keleve ina kele Kongo ya Bamboshi ndandu kele ni ya bao bantu ya beto kena kufwa kena kutala mpasi memba ndiambu bakena kubaka bakomasi kubaka mem kisika bakona kunda batata ya beto bankoko ya beto baba Mboshi kena kutunga bainzo ya bao na zulu ya bandiambu ya batata ya beto ya ikile makirika ya kile kwani mbote beto kukabuna kansi bantu ya zulu ina zola be kukabuna hiki bao kena kusala samuti bakukanga mayele ya mpuku ya mutantu ya Nkadia Mpemba mwana ya babu ya Mumboshi ya wana bantu ya Makwa bantu ya Uwando bantu yala Likwala yala Sanga hiki bao kena kusala na kukanga nzila yai bakena kusala tadi ambo mosive mingi mekuzonza na bandinga mingi kena katatamana kaka na kuzonza mebeto na suda betu mekukangama majorite mekuzabati Nkadia Mpemba kena bisadi ya yani na suda ya Kongo babisadi wina betu ke kudiata bao ni mutindo ina chito mekudiata bao bakele ikwa bakele mingi ve donc beto beno ba peuple ya suda ya Kongo même baina kena bwala beno ina kena bwala na suda nyonso na kati ya Lopulu na kati ya Bwenza na kati ya Lokumu na kati ya Lunyari na kati ya Lokwilu petition ina betu kutula yake bana nzela ya mundele ngeke fungula kaka ngeke sinye yao natayena sika ya mama yange kusinye yao natayena ntwenya nyonso kena mvula ya 16 ans a partir ya 16 ans ke kusinye yao tuna nkumbu yange ville ngekele kusinye yao bantu ya Kongo nyonso ya suda fobeno kusinye yao bampangi ya diaspora baka singa bokila tata mama kuna na Kongo tuba na mpangi yani kunata telefoni yange na yandi na internet mama sinye tata sinye ba mama na zandu bitoke kusobwa suda ya Kongo ba mama inate kutekaka na zandu yake bana ba mama ya kukuba mbungu ke bana ya mbote bibende ya kitoko bisalu ke bana pena ba mama bitoke kunata bao jaka na likole ba mama yake kulongoka ba mama yake kusala mbungu ya mbote ni mutindu ina bitoke ngengisa suda ya Kongo na bana ya suda Bamboshi baba ni kutalati yaye baraka kaka mambo ya kusakana yaye mekuma mambo na dimension ya kaka beto tubaka na bauti Nkadia Mpemba mutantu mkuyo mwana ya Mamboshi sala mayuya mutuni yani mekusala yani kana kubaka nongo mekunas lakisa beto ba muscle yenda kutuba ti mukena na ngolo ben mekutala ngolo ya muno mumekulutila beno ngolo
imeni betona bao yake kumanisa yaiki kaka mbatukulu muzingu kele nene kansi kima ni kima kama naka na mbatukulu ya yao kisalu ina yaya ya beto wani kutuba kwandi babu ni kutuba akansi bao nakuona na ntwala siki mpia mayele ya kukuona na ntwala vanda kave babu ni kutuba kaka na kutuba mekansi babu ni kuzaba ve wape mutindu bake kudiakila me pétition yai ina bantu mingi 500,000 minimum 500,000 tangu bantu ke kusinye yao ni kuna baba mboshi kama na kubakula ti oh jambo yai mekuma diaka mambo ya kusakana ve minduki ya bao ke kusala ve atakima sa muti ntangu ina bantu ke kuzonzaka pétition kele ina betu ke kunata na ba mindele yai bantu ya l'ONU yai betu tu wana bantu ya beto mezole ya bao diaka ve imeni ba minduki ya bao nyonso na suda ke kuena na maza. Donc, yina nini nzila beto me kusola na kubasisa bantu ya beto na mpasi samu beto kwena na ntwala kilumbu ya lumingu petition ina kibana na nzila batata kai bake tubila jaka beno yao batata birangi mama Olga bao nyosu tubila beno mambo ya petition ya ini ntangu beto kweneno nyoso na ntwala Kongo ya kintwali yake diaka ve yake kuma kukabula bwala beto na bika ve ndandu ya babimvwama ya beto kwena na bao bamboshi ba ntoto ya beto bamboshi kutekisa ba mfinde ya beto bamboshi kutekisa ba maza ya beto bamboshi kutekisa beto kuma mutindu bantu ya isi ya nzenza na kati ya bwala beto mekumanga jambo eni kuna beto mekusola ndila ya kuzenga kwani mbala mosi baina kena tuba wasamne kibena kuzenga hiki bao kena kusala na kukatula mwana ya mumboshi baka na kusala tadi ya mumboshi ve beto tubaka na bao na kuwa beto asiki ngia beto mekusola nzila ya kukuba ya kivana mpasi kasi beto kukwena na nzila ina samuti ina kele mvukulu ya beto nyonso kuna na suda ya Kongo ina kele nzila ya mpulusu ya bantu ya beto ya suda ya Kongo ukani setibeni mkuwa mbote matondo na ngwilo ya mbote bika tatanzami tatamana kubana na beto kutuadisa beto benu kutatamana na kusamdila beto mvita kele nene mvita kele na kimpeve kele na kinsuni mpe kasi na balusambulu ya beno ke kutula jaka beto ngolo beno ke tatamana kulomba nkwalu lendo nzambia mpungu kubumba beto beno kuzimana ve pe bunkoko ya beto beno kusambila kulomba na bankoko bakubumba beto baina nyonso kwenda kampe bakudila na yandi mosi tata nzambi nkwalu lendo nzambia mpungu samuti lulendo ya yandi kutualisa beto na nzila ina beto mekusolwa samuti ina kele nzila ya lusalusu ya bantu ya beto matondo mingi bika nzambi kusalisa beto ketatamana kuma koko kongditadi koko kongditadi bao mebaka kifani ya nzao beto mbaka kifani ya kilemba nzao matondo ngwili ambote bika nzambi kusalisa abuo tia. Grand peuple du grand royaume de Luango, grand peuple allié et frère du grand sud Congo. C'est le digne successeur du grand roi Mani Makosso Tikosso au sein du collège royal du Luango, chapeauté par Sa Majesté Makosso V et Sa Majesté Tikayazinga Ier, qui reprend la parole aujourd'hui 23 janvier 2021. Nous sommes en guerre. Une guerre qui nous a été imposée par le sous-préfet français du bord de la Lima depuis plusieurs années maintenant, disons depuis plusieurs décennies. Notre peuple, nos peuples courent à sa perte, à sa disparition si nous ne réagissons pas. Ne passons pas de la parole, du droit légitime aux actes. En effet, nous avons longuement discuté, répondu à la provocation et à l'action de l'ennemi par des écrits et avec notre langue. Mais il importe, il sied de constater que nous n'avons pas été écoutés comme nous le voulions par la communauté dite internationale qui, in fine, seront complices d'une extermination, d'un génocide. Nous n'avons pas également été écoutés par des personnes dont nous pensions
qu'elle détenait encore en elle une parcelle d'humanité, c'est-à-dire la diaspora du Nord, la diaspora Moshi, installée sur nos terres, les terres léguées par nos ancêtres. Mon rôle en tant que chef, en tant que guide de mon peuple, est d'être au-dessus de la mêlée. Cependant, être au-dessus de la mêlée ne veut pas dire assister passivement, sans rien faire, à l'assassinat et à la disparition de son peuple. Par conséquent, face à cette oppression permanente, nous devons, conformément au décret royal numéro 4, promulgué et entré en vigueur le 24 décembre 2020, non seulement réagir, mais aussi et surtout contre-attaquer. Tous les Moshis et leurs alliés, supporters du mal, ne sont plus les bienvenus sur nos terres, sur les terres léguées par nos ancêtres. Ces Moshis et leurs alliés, de gré ou de force, doivent sortir, être expulsés de nos terres. Face aux armes de guerre, nous devons réagir et contre-attaquer avec tous les moyens à notre portée. Pétrole domestique, allumettes, pavés, bâtons, etc. N'importe comment, il s'agit de ne plus croiser les bras et subir l'action du gang des barbares. Nous sommes en guerre parce que la guerre nous a été imposée. Si nous avons gagné spirituellement et juridiquement cette guerre depuis le 7 juin 2020, il s'agit maintenant de gagner physiquement face à un ennemi déjà terrassé, mais qui donne l'apparence contraire pour tenter de regagner un second souffle. Grand peuple du grand royaume de Luango, grand peuple allié et frère du grand sud Congo, agissant maintenant, car demain il sera trop tard. Moi, votre roi, devant n'importe quelle juridiction sur cette terre, et un jour devant la juridiction suprême de Nzambiampongo, le Dieu créateur, je répondrai au nom de mon peuple, je vous défendrai et j'exposerai à la face du monde le plan machiavélique et diabolique visant à nous faire disparaître. C'est de ce plan dont il s'agit. Ce plan dont il s'agit de mettre un terme dès maintenant. Vive le Luango souverain et insoumis pour que vivent les royaumes et chefferies unis du Congo. Vive le royaume de Luango souverain et insoumis pour que vivent les royaumes et chefferies unis d'Afrique. Sa Majesté Tikaya Zinga Ier, roi du Luango. Bukulu Vandu, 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 Vandu. C'est notre pays à nous tous. On ne peut pas prendre seulement les gens, le même parti et les autres. Mais il y a une chose, que je vais vous parler, une chose. Le Congolais n'a jamais voulu la guerre. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait 2 mandats. Pourquoi lui, il veut prendre 3? Le Congolais n'a jamais voulu la guerre. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait 2 mandats. Pourquoi lui, il veut prendre 3? Et je vous dis, aujourd'hui, je vous le dis, nous avons eu le général Dabira, moi et le colonel Bongo, qui était à la sécurité militaire. Nous avons eu à rendre compte au cours d'une réunion de commandement présidée par le président de la République de ce que des assassinats étaient commis et que il fallait prendre les mesures pour faire cesser cet état de choses. Peut nous aider. Quand on est engagé, la peur s'estompe. Quand on n'est pas engagé, la peur occupe le lieu qui devait être rempli par l'engagement. Je pense aux sportifs engagés, je pense aux militaires engagés, je pense aux femmes engagées dans leur ménage, engagées dans l'éducation de leurs enfants. Elles n'ont pas peur. Elles n'ont pas peur. Les engagés n'ont pas peur. Et si nous, Église aussi, nous étions engagés, nous n'aurions pas peur. Même sans être Saint Ignace qui désirait le martyre, nous serions audacieux pour dire aux politiciens, même aux politiciens de nos ethnies propres, que ceci n'est pas bon. Quitte à ramasser des gifles, quitte à être persécuté, mais on n'aurait pas peur. Je pense que la peur
c'est l'expression d'un vide, d'un manque d'engagement. Et donc d'un manque d'amour. Parce que celui qui aime ne peut pas ne pas s'engager. Quand on aime Dieu, on s'engage. Quand on aime la nation, on s'engage. Quand on aime les autres, on s'engage. Quand on n'aime pas, pourquoi s'engager? Cependant est vrai le fait que jamais je ne pourrais accepter que la Constitution soit violée. J'insiste pour dire que lorsque la Constitution est violée, les démocrates ne doivent pas l'accepter. Jamais. Jamais. Et jamais nous n'accepterons qu'un gouvernement censuré organise les élections dans un pays. Et nous prenons l'opinion internationale à témoin. Jamais. Jamais nous n'accepterons que soient organisées des élections hors la loi. Partout ailleurs en Afrique où les dirigeants se sont permis de méprise sur ces questions, ces dirigeants ont plongé leur peuple dans les drames que nous connaissons. L'espèce de conseil constitutionnel qu'ils ont mis en place à la hâte pour les manipulations politiciennes que vous observez, l'avis du Conseil constitutionnel, c'est un coup d'État constitutionnel. Plus de 70 ans, on n'est plus éligible. Et pour moi, c'est un principe cardinal, le respect de la parole donnée. Accusé d'Abira, puisque vous dites que c'est Nyangambola qui est à l'origine, qui a pris l'initiative du coup, du complot, et vous êtes informé de ce que votre ami et président de la République, sa vie est en danger. Et le danger provient de sa garde, du patron de sa garde. À qui avez-vous donné cette information? D'abord, partant du premier, là vous me rappelez des bonnes choses, j'avais déjà aussi fait, pendant que je remettais la fiche écrite par Bizi, j'avais aussi fait comprendre au président, par lettre toujours, que j'étais inquiet pour sa sécurité. Comment une personne qui est de sa sécurité pouvait-il s'associer aux gens de l'extérieur qui est aux rebelles? Pardon? J'avais déjà envoyé, en même temps que j'envoyais la fiche dont on a parlé sur les armes, le Mbizi là, j'avais aussi, maintenant que je me rappelle, j'avais aussi écrit au président, lui disant que je m'inquiétais du fait que il avait derrière lui quelqu'un qui a donné des armes aux rebelles. Quand il y a eu l'attaque, oui. En 2016 Franck. 2000, en 2016 16, oui, d'accord. Hein? Oui, oui. Avril 2016. Bon. La situation avec Nyangambola, ça remonte, à vous dire, entre fin octobre 2017 et début novembre 2017. Oui. C'est bien cela. Dans cette période-là, aviez-vous fait une fiche au chef d'État qui est votre ami? Je vous ai dit ceci, j'étais encore en train de creuser parce que la première fiche que j'avais envoyée,
n'a jamais de fuite. Il n'a jamais de fuite. Et la deuxième. Voilà, et Nangambala était toujours était toujours derrière lui. Donc je me dis, bon écoutez, peut-être que je n'ai pas convaincu suffisamment, mais je verrai. Est-ce que vous aviez fait une deuxième fiche relative à cette situation de Nyangambola au président? Vous l'avez fait? Non, je n'avais pas encore fait une fiche. Vous n'avez pas fait de fiche? Ça passait tout à l'heure, vous disiez que l'idée vous est revenue, bon, vous avez fait une fiche. Donc vous n'aviez jamais fait de fiche à ce sujet? Non, je parle de l'affaire des armes, hein, donc... L'affaire des armes, vous avez déjà fait la fiche depuis 2016. Mais nous sommes dans l'affaire du complot. Avez-vous fait une fiche au chef de l'État, qui est votre ami? J'étais encore en train de... Parce que déjà, quand je lui dis déjà que celui qui est derrière vous là est dangereux, vous lui avez dit quoi? Je crois que 6 mois, 7 mois ou 8 mois avant, donc quand nous avons fait cette fiche... mais moi je ne sais pas quand vous avez fait cette fiche, c'est à vous de le dire. Peut-être qu'en avril-mai. Hein? Peut-être qu'en avril-mai, avant que... aussitôt après les attaques des ninjas. Oui, mais les attaques des ninjas, depuis que ça avait commencé, tout Congolais sait ce qui s'est passé réellement. Oui. Hein? Et votre fiche, vous l'avez faite quand? Là, c'est-à-dire que, au fait, ce qui s'est passé réellement, je crois que le procureur de la République est dans la salle. Hein? Il a suivi quand vous avez fait la fiche au président? Non. Mais il a quand même convoqué Nyangambola, qui ne s'est jamais présenté. Le général Norbert Dabira poursuit ses explications en ajoutant que c'est le général Nyanganga Timbwala qui fournissait les armes au pasteur Ntoumi. Le général Norbert Dabira poursuit ses explications en ajoutant que c'est le général Nyanganga Timbwala qui fournissait les armes au pasteur Ntoumi. Le général Norbert Dabira poursuit ses explications en ajoutant que c'est le général Nyanganga Timbwala qui fournissait les armes au pasteur Ntoumi.